9 czerwca 2017. Uzasadnienie. W dniu 18 kwietnia 2017 do Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej wpłynął raport z dnia 11 kwietnia 2017 starszy brygadyr inżynier Edmund Kicińskiego o zwolnienie ze służby Państwowej Straży Pożarnej na podstawie artykułu 43 ust. 3 punkt 3 ustawy o Państwowej Straży Pożarnej, to jest z tytułu osiągnięcia 30 lat wysługi emerytalnej. Wyżej wymieniony określił datę zwolnienia na dzień 29 czerwca 2017. Pomorski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej w Gdańsku pozytywnie zaopiniował przedmiotowy raport. Rozpatrując powyższe, Komendant Główny Państwowej Straży Pożarnej zważył, co następuje. Zgodnie z artykułem 43 ust. 3 punkt 3 ustawy o Państwowej Straży Pożarnej strażaka można zwolnić ze służby w przypadku nabycia przez niego prawa do zaopatrzenia emerytalnego z tytułu osiągnięcia 30 lat wysługi emerytalnej. Mając powyższe na uwadze oraz uwzględniając raport zainteresowanego, postanowiono jak... Trochę już o mnie powietrze, jak widzicie Państwo, zeszło. Trochę jednak przez te lata człowiek się do takich sytuacji powinien trochę jednak przyzwyczaić, ale to jednak nie tak zawsze jest. Tak, Szanowni Państwo, Szanowni Zebrani. Jest taki szczególny moment, który napisałem w zaproszeniu: w życiu każdego pracującego człowieka przejście na zasłużony odpoczynek. Kończę moją prawie 45-letnią zawodową służbę w ochronie przeciwpożarowej. Zawsze w życiu najtrudniejsze są pożegnania, szczególnie wtedy, gdy pełniło się służbę tyle lat. A komendę traktowało się jak drugi dom. Chwile takie jak ta powodują zwykle, że staramy się dokonać bilansu i podsumowania. Wszystko zaczęło się od mojego dziadka, ze strony mamy, jednego z założycieli Ochotniczej Straży Pożarnej w Miechocinie oraz ojca, który był prezesem zakładowej Ochotniczej Straży Pożarnej w Tartaku w Miechocinie. To właśnie oni zarazili mnie pasją strażackiego społecznej służby. 1 lipca 1967 roku wstąpiłem do młodzieżowej drużyny pożarniczej przy OSP w Miechocinie i zostałem jej dowódcą. Gdy ukończyłem 18 rok życia, zasiliłem szeregi członków czynnych. Na zebraniu sprawozdawczym wyborczym z innymi młodszymi kolegami zrobiliśmy malutki przewrót i przyjęliśmy całą władzę w tej jednostce. Mimo mnie przypadła funkcja naczelnika OSP. Wtedy najmłodszego w całym szkoleniu strażaków, zarówno funkcjonariuszy, jak i ochotników. Nie stroniliśmy od różnych zawodów sportowo-pożarniczych, uzyskując z nich wysokie lokaty w województwie. Współcześnie zarówno komenda PSP w Kartuzach i jednostki OSP są dobrze wyposażone, sprzęt ratowniczy specjalistyczny, posiadają właściwą bazę i odpowiednie przygotowanie ludzi, którzy są w stanie sprostać najtrudniejszym wyzwaniom. Udało się to osiągnąć dzięki zrozumieniu władz samorządowych, począwszy od starosty kartuskiego, poprzez burmistrzów i wójtów rad miast i gmin. Podczas mojej 43-letniej służby w jednostce tu w Kartuzach były zarówno radosne, jak i niełatwe chwile. Do tych ostatnich z pewnością należą momenty, kiedy mimo włożonego trudu i wysiłku, ofiarności i zaangażowania w działaniach ratowniczo-gaśniczych nie powiem o kosztach, w której ma miejsce śmierć 25 osób. Było to niepokąd wydarzenie przełomowe. Tragedia ta zmobilizowała bowiem władze Straży Pożarnej, sprzęt ratownictwa drogowego oraz medyczny. W tym obszarze duże wsparcie otrzymaliśmy od przedsiębiorców samego społeczeństwa. Nie brakowało też niezwykle trudnych, ale jednocześnie bardzo efektywnych akcji, jak na przykład pożar praca, szczególnie w naszym powiecie, gdzie działają 52 jednostki. To bardzo zintegrowane środowisko, od niego nie da się odciąć. Naprawdę wielcy ludzie, którzy świadczą tą samą pomoc, co strażacy PSP. Dlatego szczególne podziękowania składam członkom i działaczom ze wszystkich jednostek OSP za ich ofiarność, aktywność, zaangażowanie, poświęcenie oraz wspaniałą współpracę, której efektem jest zorganizowanie nowoczesnego systemu ratowniczego w powiecie, który skutecznie podejmuje wszelkie działania ratownicze związane z pożarami, ratownictwem medycznym, technicznym, wodnym, ekologicznym. Dalszego takiego utrzymania stanu ochrony przeciwpożarowej na terenie naszego powiatu. Społeczeństwo musi cały czas na nas liczyć, a my nie możemy ich zawieść. Mam nadzieję, że dzięki współpracy wszystkich pracowników, strażaków, członków Ochotniczej Straży Pożarnej nam się to uda. Z tego miejsca chciałbym jeszcze podziękować za wszystko mojemu tacie, który jest tutaj obecny. Dziękuję. Jest to też trudny moment, ponieważ współpracowaliśmy przez, to jest 19 rok wspólnej pracy z komendantem
powiatowym uznawaliśmy właśnie tę służbę, tę straż, chociaż państwowa, ale powiatowa, jak swoją. W jakiej kondycji jest Państwowa Straż Powiatu Kartuskiego, w jakiej kondycji są straże, ochotnicze straże, to tutaj nam wszystkim zgromadzonym na tym placu nie trzeba powtarzać, nie trzeba przypominać. My wiemy, jest to najwyższa półka. I wiemy też, że zawdzięczamy to Edkowi, naszemu komendantowi, który umiał zadbać o to, umiał zorganizować, umiał z nami rozmawiać, choć nie były to rozmowy czasami łatwe, prawda, komendancie? Ale zawsze dochodziliśmy do porozumienia.